Emel Hanım yaklaşık olarak bir aydan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün kısa bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Horlama protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Daha önce ben cihaz kullanmaya çalıştım ama cihaz çenemden dolayı, çenem geride olduğu için uyumsuz kaldı. Cihaz Ve derken CPAP maskesinden aynen bahsediyorsunuz. CPAP maskesinden bahsediyorum. Sonra internette Tuğrul Bey'i şey yaptım, buldum, geldim, muayeneme oldum ve bana protezi verdiler. Şimdi uyku apnem bitti. Ayakta uyumuyorum artık ve horlamıyorum. Peki Herkese tavsiye ediyorum. sizce horlama protezini kullanmak zor mu kolay mı? Çok kolay. Hemen alışıyor insan. Güzel. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ben Sağ teşekkür olun.